Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ бацархайдзысты сӕйраг паддзахадон фӕлварӕны. Ӕдӕппӕтӕй 7290 адӕймаджы. Цавӕр предметтӕй ратдзысты фӕлварӕнтӕ, уый дӕр сбӕрӕг кодтой. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у ӕмӕ ӕхгӕд сӕрмагонд ахуырадон-хъомыладон ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кӕны, уыцы скъоладзаутӕн та ис фадат сӕйраг паддзахадон фӕлварӕн сӕрмагонд хуызмӕ гӕсгӕ раттын. Ӕдӕппӕтӕй дзы спайда кӕндзысты 89 адӕймаджы. Фарӕстӕмкъласонты фылдӕр хай регистрацигонд ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕуы, ӕдӕппӕтӕй 2205 адӕймаджы. Ӕппӕты къаддӕр рауагъдонтӕ нысангонд сты Ӕрӕфы районы, 137 адӕймаджы. Цӕмӕй фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ ахуыры тыххӕй ӕвдисӕндар райсой, уый тыххӕй сӕ раттын хъӕуы цыппар фӕлварӕны. Уыдонӕй дыууӕ сты ӕнӕмӕнг уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕ, дыууӕ та сӕ хъӕуы равзарын. Ацы аз ӕппӕты арӕхдӕр ӕвзарынц бӕстӕзонынад, географи, биологи ӕмӕ информатикӕ, стӕй хими дӕр. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм фарӕстӕм къласы рауагъдонтӕ сӕйраг фӕлварӕн дӕтдзысты дыууын дыккӕгӕм майӕ ӕртынӕм июньмӕ.